Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Nus essen schon alla secunda jamna dil november ed, damai che nus s'avischineien è alla fin dad in onn liturgic, vegnan ils patratgs ed ils messadis biblicas dallas liturgias, survetschs divins pli concrets e pli pretensius. Nossa liturgia e las lecziuns dad oz dil trentadusavel dumengia dil temps ordinari meinen nus el funs dalla cardientscha cristiana, numnadamain en ina attaschadadad plein fidonza. L'emprema lecziun ord igl emprem cudisch dils retgs ed igl evangeli tenor sogn Marc cuntegnan ferms messadis ch'envidan nus da capir la via dalla baselgia sinodala ed ils davos impuls da papa Francestg. Quella enciclica nuova Dilexit nos è quella sinoda che pertucca dad ina baselgia sinodala porschan a nus perspectivas da considerar quellas lecziuns cun novs egls. Il temps sesanfla en ina midada gronda e daventa adina dapli provoconts ed ei dat biars che discuoran dad ina baselgia sinodala e presentan quei tema sin differentas modas. Ils suandonts plaids ein mes giavischs persunals pertuccont d'ina baselgia sinodala cun quellas lecziuns dad oz. L'emprem cudisch dils retgs entupein nus la vieua da Sarepta che gida generusamein il profet Elia malgrad sia miseria e paupradad. Ella posseda strusch vivonta per ella e per siu fegl, parta denton tuttina quei pauc ch'ella posseda. La vieua agescha cun ina ferma fidonza e cardientscha enten quei che Elia empermetta ad ella, numnadamain quei che la frina ed igl ieli vegnan buc a vegnir dil meins. Elia damonda ella da dar quei tec ch'ella ha e da semetter aschia els mauns da Diu. Sia fidonza resta buc senza resun ed ella senta la benedicziun da Diu. Quell'ovra da quella vieua da sia perschuasiun ei in motivaziun per nus tuts. E suenter en quel evangeli anflein nus in'autra vieua che metta duas pintgas muneidas el tschep d'unfrenda dil tempel. Auter ch'ils retgs che unfreschan da lur surabundonza, dat quella vieua tut quei ch'ella posseda. Ella regala buc mo possess material, mobein ella regala sesezza cun tut sias speronzas e ses quitaus. Quellas duas vieuas dunnas, la vieua da Sarepta e la dunna el tempel, presentan l'attaschadadad tier la quala nus tuts essan clamai sco cristians. Ella midada dil temps sefatschenta la baselgia cun la sinodalitad e cun quell'enciclica nuova Dilexit nos. Las vieuas dallas lecziuns dad oz porschan ferms maletgs persuenter. La sinodalitad appellescha a nus dad esser ina baselgia ch'ei sin viadi da cuminonza, ina baselgia che parta e che teidla tier, ina baselgia che sustegn vicenteivlamein ed ei cheu in per l'auter. Ina baselgia sinodala ei ina baselgia invidonta che sesarva pils basegns e fastedis da tuts, surtut pils paupers e per quel, e per quels ch'ein exclaus dalla societad e pils vulnerai. Aschia sco la sinoda envida da parter nus sezs e nos interess culs auters e da haver la speronza Che Dieus accumpogni nus sin nossa via. Aschia envidan las duas dunnas nus da discuvierer la forza dalla cuminonza. Quei vul dir tedlar ils auters, dar plaz ad els, mirar cun in cor aviert sils basegns dil mund. Papa Francestg punctuescha en sia nova enciclica Dilexit nos che la carezia ei il fundament da nossa veta cristiana. El appellescha a nus d'arver nos cors e da viver tenor il messadi cristian da carezia en nies mund plein miseria e malsegirtad. Carezia vul dir haver la fidonza era el temps ils pli grevs e parter il pauc ch'ins ha cun ils auters. Las duas vieus dellas lecziuns dad oz muossan a nus che carezia vegn vera e concreta cu nus agin cun fidonza e e segidaien cun auters carstgauns. Ei va per cultivar in engaschi che sebasa buc sin gronds plaids, mobein che semuossa en pigns acts da generusadad. La vera forza e la fontauna da nossa cardientscha schaien ella carezia. Las lecziuns dad oz aschia muossan che la baselgia po crescher e verdegar mo lu, sch'ella ei promta da tedlar ils basegns da tuts e da sa e da centrar la carezia da Diu. Ina baselgia sinodala e l'enciclica Delexit nos appellescha dad esser ina baselgia s'engaschada ed aviarta che dat a nus la fidonza sco la vieua che dat tut e ha la fidonza che Diu accumpogna ella. Cars presents, la damonda che sedat a nus oz ei, co savein nus esser ina baselgia che dat a nus buc mo material, mobein surtut era spiritualitad? Ina baselgia che ha la curascha da survir da quei pauc ch'ella ha, perquei ch'ella sa che Diu unescha ils cors da quels che dattan cun ils cors da quels che retscheivan. Lein s'orientar sin la via dalla carezia, la via dalla sinodalitad. L'attaschadadad e fidonza entras l'inspiraziun dalla generusadad e dalla cardientscha dallas vieuas, dallas lecziuns dad oz. Aschia savein nus crescher sco ina cuminonza, sco ina pleiv, fortificai tras la carezia da Cristus e savend che Diu accumpogna nus, sche nus arvein nos cors pils auters. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala jamna vinavon ed oz ina biala dumengia. Ludau sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.